Ketegangan masih terus berlangsung antara dua negara bertetangga, Rusia dan Ukraina. Terbaru beredar sebuah video yang menunjukkan pengoperasian intens drone Rusia. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Sabtu 3 Februari 2024. Angkatan Bersenjata Federasi Rusia secara aktif menggunakan amunisi berkeliaran Izdeliye 51 dan 52 Lancet di zona operasi militer khusus. Pada bulan Januari, jumlah episode pengoperasian Lancet yang dipublikasikan secara publik melebihi 1.000. Dalam video ini telah dirangkum 100 episode terbaik yang dirilis Rusia terkait penggunaan amunisi berkeliaran Lancet pada target musuh, dan sebagai bonus 10 penggunaan terbaik naik Lancet. Ada puluhan kendaraan militer Ukraina yang dimusnahkan di sini. Benteng dan personel militer Ukraina pun turut menjadi korban keganasan drone Rusia. Hingga video ini beredar, beragam komentar dituliskan warganet. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.